Arkadaşlar şimdi sana doğal oyun hamuru yapacağız. Hadi başlayalım. İlk önce ne diyoruz? 10 koyuyoruz. Hadi başlayalım. Değil mi? 10 döktüm. Ve bağlama. Şimdi sıra diğerinde. Diğerinkinde. Bir bardak daha almam gerek. Çok olması gerekiyor. Değil mi? Evet. Çok olması gerek. Bütün olsun değil mi? Dışına dökme abicim. Tamam, o yeterli. Aferin. Heh. Sıra suları geldi. Sıra tereyağı. Değil mi? Tabii ki tereyağı değil, sıvı yağ. Sıvı yağ. Şimdi Hadi az miktarda su dök. Evet, al. Elinde değil. Elinde değil. Bardağı al. Az miktarda su dök. Çok hepsini değil. Tamam. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Hadi iki tane parmak ver. Asaf döktüren de. Değil mi arkadaşlar? İlk önce yüzünü bakalım. Asaf ben de öğrenebilir miyim? Çok güzel var. Şimdi sizinle hamuru yoğurmaya başlayacağız. Kıvam konuşana kadar biz de onun üstüne kahveli Zerdeçal. Şimdi bunu açtık. Şimdi Asaf buna kahve koydu. Ben de ne koydum? Zerdeçal. Zerdeçal koydum. Şimdi bunu yoğurmaya başlayacağız. Hadi başlayalım. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bekleyeceğiz ve sarı renk ve siyah renge dönüşecek. Değil mi arkadaşlar? Bakın. Wow! Yapabilirsiniz. Daha kolay geliyor değil mi? Daha oynameniz gerek. Çok oynayın. Ne kadar bebek olmuşsun bebek. Cımbah, cımbah. Arkadaşlar şimdi biz onu açmaya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar gerçekten güzel. Bunu al yiyebilirsin. Al. Abi bunu biraz daha dökelim. Bunu biraz daha dökelim abi. Abi bunu biraz daha. Şimdi tekrar yoğurmaya başlıyoruz. Baba 5 bölüm. Şimdi yine yoğurmaya başlayacağım. Bakın wow arkadaşlar şuna bakın. Bakın. Dön ama böyle. Abi yapsana böyle. Bak Asaf böyle de yap. Bak. Güzel değil mi arkadaşlar? Çok slime yapıyorduk. Bye bye. Arkadaşlar şimdi sizin anneme bunu göstermek için buzdolabına koyuyoruz. Sabah bununla oynamaya gideceğiz ve oyun hamurlarımız bozulmadı bir şekilde değil mi? Hadi bay bay. Tabii ki buzdolabına koymayı unutmayın. Yoksa bozulabilir. Tabii ki şimdi oynayabilirsin. Dilbağ'ınki sarı oldu. Asaf'ınkisi kahverengi oldu. Çünkü kahve kullandık. Bak. Oo. Ben kendim döktüm. Hiç Aferin. olmadı. Bir tane döktüm. Oyu döktüm. Asaf peki hangisi güzel? Bu. Belki benimki sarı olduğu için
O zaman ne diyoruz? Bay bay diyoruz. Asaf ne diyorsun başka? Yorumlarda yazsınlar mı? Evet. Hangisi güzel diye mi yazsınlar? Evet. Tamam. Kiminki güzel olacak peki? Ne güzel olacak. Hadi canım. Hadi bakın bay bay yap o zaman. Bay bay. Öpücük de at. Kocaman. Kocaman. Arkadaşlar şimdi sizinle Asaf söylesin. Videoya geçmeden önce Ne? Abone olmayı ve abone ol butonunun yanındaki zile basmayı unutmayın. Aktifleştirin. ve Ondan sonra videolarını bütün videolarımızda haberdar olabilirsiniz. güzel açtım ben. Ne yapacağız bunu? Yiyeceğiz mi? Herkes bay bay diyor.